mae lloi beef lawr yma, a doth y feto i spaddu nhw a di horno nhw, so maen nhw bach llai horni heno. Get it? Beth mae rhaid i ni wneud yn ddyddiol fan hyn ar y ffarm fel godro, bwydo a sgripo mas. Swydd fi pob dydd yw i checo trysiedu. Ddim eisiau sorto'r mwng mamas. A'r unig ffordd i wneud na yw trwy wneud hwn. Bwysig bod digon o trysiedu... Caben! Fi'n trio siarad! Mae bwysig bod digon o trysiedu i gael dych chi pob blwyddyn. Achos byd nhw'n lloi a lawr pan maen nhw'n 14 months. Wedyn byd nhw'n dod mewn i ymuno gyda'r dagodro. Barod i mynd i checo'r trysiedu. Wedi cyrraedd lawr i'r ffarm arall a maen nhw wedi penderfynu i wario gêm o cuddio. Chi clywed nhw, os hael chi gweld nhw. Credu bod 53 gael lawr yma, ond sa'n rili siŵr. Sim favouritism yn mynd mlaen fan hyn. Fi yn lyfo, ti siw gwmyn, ti yw favourite fi rhagwyd. A ti yw second favourite fi. A social distancing yn mynd mlaen fan hyn. 2 metres. Yr rhain yw'r lloi o 2 years yn ôl a gaethon nhw tarw yn mis Tachwedd a maen nhw'n barod i lloia nawr yn mis Medi. Maen nhw bach fwy o seis na rai gyda. Really favourites i fi gael yn y grŵp ma chwaith. Hon yw Mojito. Es i hi fel presant Nadolig 2 blynedd yn ôl. So ffrind gorau fi tan wan. A mae'n uncath i tequila. Fel chi'ch gweld, mae bach o thema alcohol dy fi mynd mlaen fan hyn. Sa'n alcoholic. Fi'n afo. Credu dylse dad cael mwy o jerseys. Dyma tarw fi fan hyn. Enw fe yw Rambo, ac mae'n licio Rambo mewn uchder. Pam dim i well dwi'n neud. Fi'n hoffi wael bach o Snapchat filters gyda'r dar. Rhain yw'r lloi o Hydre blwyddyn diwetha. Dwi'n mynd i'r tarw yn mis Tachwedd. Wedyn, bydd nhw'n troi mewn i rhain, yr un caff effers. No stuff, ffrindiau. Dwi'n mynd gytra nawr i cael stick. Sorry boys.